Mālō e lelei, mo ʻetau maʻu e hoʻatā efiafi ni. Kia ora, I'm Hayden Lolo here from Aotearoa. ʻIo, mālō ʻetau lava. Ko e fakalea atu ko eni, ko ʻeku hanga fakamanatu atu ʻa e ngaahi mahuʻinga ʻo ʻetau mānava. Ngaahi mahuʻinga ʻo ʻetau mānava. Pea te u hangē ai pē ʻo ʻoatu mo e kiʻi demonstration, pe ko ʻeku hanga fakatātaaʻi atu ʻa e mānava vai, pea mo e mānava kava. Taha e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi he mānava, ko e mānava ʻoku tau ʻilo kotoa pē, without it, we're not here. Ko e mānava is life. Ko e mānava ko e moʻui ia. Pea ko ʻene tuʻu pē e mānava, pe ko e ʻikai ke ʻi ai ha mānava, he ʻikai ke ʻi ai ha koe ia mo au. Tau ʻosi ʻilo pē taua e meʻa ko ia, ē, ka ʻoku ou tokanga atu au ia ki he ʻū meʻa ko eni.